Oke, cukup. Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya, ini vlog channel. Kali ini saya mau memasak opor ayam rumahan. Bahan-bahan yang dibutuhkan: ayam yang sudah saya ungkep, bawang merah, bawang putih, daun salam, daun jeruk, sereh, kemiri, jahe, laos, ketumbar bubuk, kunyit bubuk, ladaku, masako, garam, gula, dan kelapa. Bumbu yang dihaluskan: bawang merah, bawang putih. Kita blender aja ya teman-teman supaya lebih praktis. Kemiri, jahe, kunyit. Biasanya saya langsung masukkan ke sini kunyit halusnya, sedikit aja. Ketumbar, ladaku, bumbunya kita tumis sampai wangi, sampai keluar minyaknya seperti ini ya teman-teman. Kemudian kita masukin ayamnya. Lalu kita tambahkan santan kara. Tambahkan air, kita besarkan apinya dulu. Selanjutnya ini kita tunggu sampai mendidih ya teman-teman. Udah mendidih ya. Aduk. Mendidih kita aduk. Baru kita tambahin garam. Garam menurut selera ya teman-teman.
gula, dan Masako rasa ayam. Kita aduk. Kalau udah begini kita tunggu sampai matang, kira-kira 15 menit. Karena tadi ayamnya udah kita ungkep ya, jadi dia udah matang ayamnya. Ini masaknya nggak terlalu. Ini sudah 15 menit ya teman-teman, sudah matang. Bisa kita taruh. Ini dijamin enak banget, bumbunya juga pas. Disajikan dengan bawang goreng dan juga salam. Alhamdulillah masakan kita sudah matang. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.